Alhamdulillahilladzi hadana wa an'ama alaina ala dinil Islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "An-nadhru sahmun masmumun min sihami iblisin, faman tarakaha khaufan minallahi ta'ala a'tahu Allahu ta'ala imanan yajidu halawatahu fi qalbih." Dan bersabdalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula pandangan itu panah yang beracun daripada panah iblis. Faman tarakaha, maka barang siapa yang meninggalkan akan pandangan karena takut daripada Allah Ta'ala, niscaya memberi akan dianya oleh Allah Ta'ala akan iman yang diperdapat yang seseorang akan mamehnya iman di dalam hatinya seseorang. Jadi dalam hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pandangan, ya, terhadap yang diharamkan terhadap perempuan nyan bagaikan aneuk panah yang pakai racun daripada panah iblis. Sibarang gasoe ureuëng nyang geutinggalkan pandangan karena takut terhadap Allah Ta'ala, nyan neubi lé Allah Ta'ala keu ureuëng nyan iman nyang geurasakan mameh di dalam até. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'alar rijali minan nisa." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tidak aku tinggalkan sesudahku akan satu fitnah yang sangat banyak mudaratnya di atas laki-laki daripada perempuan." Neupeugah lé Nabi, ya, watée lheueh Nabi teungoh, ya, watée lheueh lôn teungoh nyan hana fitnah nyang leubeh rayeuk mudarat jih terhadap ureuëng agam selain daripada ureuëng inong. Artinya fitnah yang paling rayeuk, yang paling berat mudarat terhadap ureuëng agam adalah ureuëng inong. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqu fitnatad dunya wa fitnatan nisa, fa inna awwala fitnati Bani Israil kanat min qibalin nisa." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Takut olehmu akan fitnah dunia dan fitnah perempuan. Maka karena sesungguhnya awai-awai fitnah Bani Israil, ada ianya fitnah itu daripada pihak perempuan." Peugah lé Nabi, beuyo gata kepada fitnah dunia dan fitnah ureuëng inong. Fitnah dari dunia dan fitnah daripada ureuëng inong. Karena awai-awai fitnah yang terjadi terhadap umat Bani Israil, yaitu datangnya daripada pihak perempuan. Wa qala ta'ala, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim." Dan firman Allah Ta'ala, katakan olehmu, wahai Muhammad, bagi orang-orang mukmin, yaghuddu, memejam oleh mereka itu daripada mata-mata mereka itu. Ya. Neupeurintah lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, "Muhammad, katakan, sampaikan kepada ureuëng mukmin, yaghuddu min absarihim." Ya, memejam oleh mereka itu, daripada mata-mata mereka itu. Nah, yue pét mata, artinya pét mata daripada melihat yang diharamkan. Ya. Pét mata daripada yang diharamkan, yang maksud inoe yaitu ureueng inong ajnabi. Ureueng inong ajnabiah. Ya. Mana ureueng inong ajnabiah, yaitu ureueng inong nyang sah tameunikah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Likulli ibni Adama haddun minaz zina. Fal ainani tazniyani wa zinahuman nadhru, wal yadani tazniyani wa zinahumal batsyu, war rijlani tazniyani wa zinahumal masyu, wal famu yazni wa zinahul qublah, wal qalbu yahummu au yatamanna, wa yusaddiqu dzalikal farju au yukazzibuhu." Dan bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabit bagi tiap-tiap anak Adam itu ada bahagian daripada zina. Ya, tiap-tiap daripada anak Adam na bahagian daripada zina. Fal ainani, maka bermula dua mata itu berzina oleh keduanya. Mata dimeuzina. Wa zinahuman nadhru, dan bermula zina kedua-dua mata itu melihat. Wal yadani tazniyani, dan bermula dua tangan itu berzina oleh keduanya. Dan bermula zina keduanya itu menampar. Ya. Melihat kepada perempuan yang diharamkan, nyan adalah zina mata. Kemudian menampar, nyan adalah zina dua jaroe. Warijlani tazniyani adalah wal famu yazni, dan bermula babah itu berzina ia, wa zinatuhu, wa zinahul qublah, dan bermula zinanya babah itu mengecup. Wal qalbu yahumu, dan bermula hati itu yang gundah ia, yang bercita-cita ia, au yatamanna, atau berangan-angan ia. Wal qalbu yahumu au yatamanna. Dan bermula hati itu bercita-cita ia, atau berangan-angan ia. Wa yusaddiqu dzalikal farju au yukazzibuhu, dan dibenarkan akan demikian oleh faraj, oleh kemaluan, au yukazzibuhu, atau didustakan ianya faraj akannya demikian. Ya. Jadi até dicita-cita atau até diangan-angan, ditasdek oleh faraj. Ya. Artinya, meunyoe ka terjadi perzinaan, yang berarti ka ditasdek, ya, terhadap putra yang dicita-citakan oleh até. Ya. Jadi, padub boh anggota geutanyoe? Dua mata, dua jaroe, dua gaki, babah, nyan, peue kheun na bahagian untuk berzina. Zina mata melihat, zina tangan menampar, kemudian zina kaki yaitu berjalan kepada yang haram, kemudian mulut, zina jih yaitu mengecup. Wa qalat Ummu Salamah, "Istadzana Ibnu Ummi Maktum al-A'ma ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ana wa Maimunah jalisatani." Faqala alaihi salam, "Ihtajiba." Faqulna, "Awalaisa bi'a'ma la yubsiruna?" Faqala, "Wa antuma la tubsiranihi." Dan berkatalah Ummu Salamah, minta izin oleh Ibnu Ummi Maktum yang buta di ateueh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummi Ibni, aneuk agam Ummi Maktum. Al-A'ma, buta kan. Ya. Ibnu Ummi Maktum, gobnyan buta. Neulakée idin bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk tamong lam rumoh. Wa ana wa Maimunah jalisatani, nyoe nyang cerita nyoe yaitu Ummu Salamah. Ya, neupeugah dan saya dan Maimunah itu yang duduklah keduanya. Ya, lôn dan Maimunah teungoh lôn duek-duek ngon Rasulullah. Ya, tiba-tiba trok, ya, Ibni Ummi Maktum yang buta geulakée idin bak Rasulullah untuk tamong u dalam. Faqala alaihi salam, maka bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ihtajiba." Ya, berhijablah oleh dua kamu. Peugah lé Nabi bak Maimunah dan Ummu Salamah, "Pakai hijab, pakai hijab." Ya. Faqulna, maka kami katakan, "Awalaisa bi'a'ma la yubsiruna?" Bukankah dia, tidak ada ianya Ummi Maktum itu dengan yang buta, la yubsiruna, yang tidak melihat ia akan kami? Ya, neukheun lé Ummu Salamah dan Maimunah, "Ya Rasulullah, Ibni Ummi Maktum nyan kan buta gobnyan. Gobnyan buta ka hana geukalon kamoe. Ya, keupeue, ya Rasulullah, yue pakai hijab bak kamoe? Sedangkan gobnyan ureuëng buta." Faqala, maka berkata Nabi, "Wa antuma la tubsiranihi." Dan bermula dua kamu itu tidak kamu lihat oleh kedua kamu akan dianya Ibni Ummi Maktum. Ya, man, ureuëng droen hana kalon Ibni Ummi Maktum, ka jeuet gobnyan buta hana deuh kalon droen. Droen hana kalon gobnyan. Ya. Berarti ya, nyan hijab nyang maksud inan berarti pun termasuk pandangan mata, menghalang pandangan mata. Ya. Ya. Di aneuk Ummi Maktum, buta gobnyan, berarti han deuh kalon ureuëng inong. Ureuëng inong teubleuet. Ya, neuyue pakai hijab lé Nabi, mangat bék deuh geukalon ureuëng agam yang bernama dengan, ya, Ibni Ummi Maktum. Ya, peue kheun aneuk, ya, Ummi Maktum. Nyang kon nan droe kan. Kinayah. Wa hadza yadullu ala annahu la yajuzu lin nisa'i mujalasatul umyani. Kama jarat bihil adatu fil ma'tami wal walaimi. Dan bermula ini itu ditunjuki di atas bahwa sungguhnya tidak boleh bagi perempuan oleh duduk-duduk dengan orang buta. Sebagaimana berlaku, sebagaimana barang berlaku dengannya oleh adat, ya, fil matami, ya, pada tempat-tempat musibah, wal walaim, dan pada tempat-tempat pesta. Ya, jadi watée Nabi neupeugah bak Ummu Salamah dan Maimunah neuyue pakai hijab, mangat bék deuh neukalon Ibn Ummi Maktum, nyan jeuet keu dali bahwa ureuëng inong han jeuet meuduek-duek ngon ureuëng buta. Ureuëng buta memang hana kalon ureuëng inong nyan. Ya, tapi, ya, ureuëng inong jeuet kalon ureuëng buta nyan. Ya, maka hana, inan jeuet keu dali bahwa han jeuet meuduek-duek ngon ureuëng buta. Ya. Sebagaimana na berlaku adat meunyoe jameun, ya, bak tempat-tempat musibah dan bak tempat-tempat pesta, ya, inan sering, ya, ureuëng inong meuduek-duek ngon ureuëng buta. Nyoe bak geutanyoe kan, woe keunan si bacut jameun, mangkon kon inan. Titok ureuëng nyang buta, nyang mita seudeukah nyan kan tayue meucaé lé meusiat. Ya, ureuëng-ureuëng nyang jameun ka meutamong ju keunan kan. Ya, yue keu lagu meupadub boh pucôk. Ya. Nyan jameun bak teumpat pesta dan bak teumpat musibah, nyan ureuëng inong duek-duek ngon ureuëng buta. Mungkin lam rangka gaya nyan. Ya, meunyoe bak teumpat musibah ka keucai-cai teudih. Ya, bak walimah kadang itu. Bak pesta cai-cai nyan. Fayahrumu alal a'mal khulwatu bin nisa, maka haram di atas seorang buta oleh bersunyi-sunyi dengan perempuan. Ureuëng buta geumeusunyi-sunyi ngon ureuëng inong. Kiban huköm jih? Hareuem. Peue makna meusunyi-sunyi? Sidroe ureuëng buta, sidroe ureuëng inong. Nyan khulwah. Ya, hana meucéh makna meusunyi-sunyi inoe beu lam teumpat nyang sunyi. Ya. Ya, sidroe ureuëng agam, ya, sidroe ureuëng inong. Ya, nyan ka geukheun khulwah. Meusunyi-sunyi nyan huköm jih hareuem. Wa yahrumu alal mar'ati mujalasatul a'ma, dan haram di atas perempuan oleh duduk-duduk dengan orang buta. Oleh nyan ureuëng inong hareuem cit geumeuduek-duek ngon ureuëng buta. Ureuëng buta hareuem meuduek-duek ngon ureuëng inong, ureuëng inong hareuem meuduek-duek dengan ureuëng buta. Nah. Wa tahdhiqun nadhri ilaihi li ghairi hajatin, dan wa tahdhiqun nadhri ilaihi li ghairi hajatin, dan mengulurkan pandangan kepadanya laki-laki dengan bagi selain hajat. Ya, ureuëng inong hareuem geumeuduek-duek ngon ureuëng buta, lheueh nyan, ya, geupandang terhadap ureuëng buta nyan tanpa hajat, nyan huköm jih hareuem cit. Wa innama juwiza lin nisa'i muhadasatur rijali wan nadhru ilaihim li ajli umumil hajat. Dan hanya saja dibolehkan bagi perempuan oleh berbicara dengan orang laki-laki dan melihat kepada mereka itu laki-laki karena umum hajat. Ya. Ureuëng inong dihalalkan, dibolehkan peugah haba ngon ureuëng agam. Dan dibolehkan melihat kepada ureuëng agam karena na hajat. Beurangkapeue hajat, ya. Ya. Seandai jih meunyoe kon karena hajat, nyan hanjeuet kalon. Ya. Berarti jeuet kalon karena na hajat, karena na keperluan. Nyan ukuran jeuet jih menurut keperluan. Meunyoe nyang dasar droe, huköm jih hareuem. Nyang dasar droe, ureuëng inong kalon ureuëng agam, huköm jih hareuem. Dudoe dibolehkan kalon nyan, pakon? Karena umum hajat. Ha, karena ka peue kheun na keperluan hajat. Sama dengan boleh nyan dub ukuran hajat. Meunyoe di luar kadar hajat, nyan huköm jih hareuem. Nah. Meuseu jual beli. Ya. Sekedar ngieng jual beli. Ya, bak meubloe meuseu. Nyan ya, nyan nyang jeuet. Ya. Hai keu taturi ureuëng meukat. Ya, telah tajok péng tu. Ya, kan? Ya, tameubloe itu bak saboh keudè. Ya, nanti ngieng ureuëng meukat. Ka tajok péng keu ureuëng nyang meubloe laén. Ya. Beutaturi ureuëng meukat. Ya, asai ka taturi nyang ka jeuet. Oh, nan mantong kalon. Lheueh bloe keureupuk dua boh inan, dua nyan duek-duek lom siteungoh jeuem treuk bak peugah haba nyan ka hanjeuet lé. Ya, kan? Ya, nyan ka hareuem. Meunan cit teubalek jih. Jadi, ukuran hajat. Ya, jeuet kalon karena umum hajat. Wa in qadara ala hifdzi ainihi anin nisa'i wa lam yaqdur ala hifdzihi anis sibyan, fan nikahu aula bihi. Ya, nyoe ka kembali lom kepada persoalan murid. Ya. Ureuëng nyang iradah yang bermaksud kepada menempuh jalan akhirat. Ureuëng suluk. Dan jika kuasa ianya murid di atas memelihara matanya murid daripada perempuan, walam yaqdur ala hifdziha anis sibyan, dan tidak kuasa ia di atas memeliharanya mata daripada anak laki-laki, fan nikahu aula bih, maka bermula nikah itu lebih aula dengannya murid. Meuseu dari keudi, ureuëng nyang suluk bunoe, iga nyan ijaga mata daripada hana kalon ureuëng inong. Tapi han sanggob geupeulihara mata geuh daripada kalon aneuëk miet. Aneuëk miet agam. Nyan leubeh aula geumeunikah ngon hana meunikah. Ya. Teukeudi, seorang murid, ya, mampu menjaga matanya daripada memandang perempuan, tetapi tidak mampu menjaga matanya daripada melihat anak laki-laki, maka nikah itu lebih aula. Ya. Na tom teudeungoe? Kalon ureuëng agam, kalon ureuëng inong hareuem, ya. Ya, meunyoe gara-gara hana tameunikah, roh takalon-kalon ureuëng inong, nyan meunikah. Kemudian, nyang keudua, aneuëk agam. Hai teujaga mata teusit bak kalon aneuëk miet agam. Ha, nyan pun leubeh aula meunikah. Aneuëk miet agam nyan dalam bahasa, istilah nyan fikih ke, atau istilah agama, amrad. Ya. Biasa geukheun amrad nyan ateueh nama aneuëk miet nyang gohlom meujanggot. Eh? Aneuëk miet gohlom meujanggot geukheun deungon amrad. Ya. Nyoe ureuëng chik gohlom meujanggot nyan hana keu amrad. Nah. Nyan aneuëk miet. Lalu meunyoe dalam uruf, ya, biasa aneuëk miet, ya, nyang amrad nyan, ya, dipergunakan kepada aneuëk miet agam nyang tari. Ya. Nyan sibyan nyang maksud. Pakon leubeh aula dimeunikah apabila hana sanggob dipeulahra mata daripada kalon aneuëk miet. Fa inna syarra fi sibyan aksar. Karena sesungguhnya kejahatan pada anak laki-laki itu lebih banyak. Nah. Kejahatan bak aneuëk miet agam nyan leubeh le ketimbang daripada kejahatan bak aneuëk miet inong, bak ureuëng inong. Pakon, fa innahu law mala qalbuhu ila imratin amkanahul wusulu ila istibahatiha bin nikah. Wan nadhru ila wajhi sabi bi syahwat haramun. Pakon leubeh le kejahatan, ya, bak aneuëk miet agam ketimbang bak ureuëng inong. Karena sesungguhnya, jikalau condonglah hati seseorang kepada perempuan, niscaya mungkin akan dianya seseorang oleh sampai kepada tuntut bolehnya perempuan dengan nikah. Karena meunyoe geutanyoe, até geutanyoe terpikat, ya, ngon sidroe ureuëng inong, Nyan na cara geutanyoe supaya sampai kepada halal, yaitu dengan cara menikah. Tapi terpikat até, ya, kepada sidroe aneuk agam, galak kepada aneuk agam nyang amrai bunoe, nyan hana cara untuk haleue. Ya, meunyoe galak keu ureueng inong, na cara untuk haleue, yaitu dengan menikah. Ya. Tapi meunyoe galak keu ureueng agam, nyan hana cara untuk haleue. Ya. Nyoe uroe nyoe hana meucéh nyan, hana meucéh ngon amrai lé nyang ka jeuet keu kaum Nabi Lut lé nyoe. Ya. Ka dilindungi oleh dunia, dilindungi oleh undang-undang. Ureueng agam kawen ngon ureueng agam, ureueng inong kawen ngon ureueng inong. Ya. Nyan tem kalon warna-warni kana nyan bak barang gapu nyang warna-warni jih nyang lagèe warna pelangi, nyan mengisyarahkan keunan nyan. Mengisyarahkan keunan. Sikureueng-kureueng jih mengisyarahkan melindungi, menerima LGBT. Ya. Logo, baliho, bendera, nyan putra nyang meutuléh na nyan mandum na makna jih. Calon keuchik geupeugah baliho. Bak baliho nyan geuboh warna-warni lagèe pelangi. Nyan na makna. Kon hoak, kon bohong. Nah. Warna-warni lagèe warna pelangi nyan. Nyoe kheun geutanyoe ureueng tuha pelangi nyan ka meuh ka uleue Raja Limoh. Ya, uleue Raja Limoh. Ha, nyan warna nyang lagèe nyan, nyan warna awak LGBT. Meusé calon keuchik bak baliho nyan geupeugöt bendera nyan, warna-warni nyan. Nyan meuteu'oh keuchik itu menerima LGBT, melindungi LGBT. Nyan meunan phom. Nah. Kan hana makna gob teutuléh-tuléh nyan. Oke, hana peue-peue nyang ka ituléh-tuléh, juhai keu lagak baliho kon. Na makna meunan. Nah. Dan itu adalah fakta. Nah, ureueng kon ka ramé. Ya, Indonesia ka ramé. Ya. Walaupun hana that ilindungi lé ureueng nyoe karena bangkit masyarakat. Ya, meusti lagèe baroesa na kejadian ipeugöt pesta bak kafe nyan, bak warong. Pesta LGBT, beudôh masyarakat, jak lét. Ya. Karena nyan ilét meusti jih. Hana that salah ureueng lét, sabab ramé-ramé that masyarakat. Nyan sidroe-droe keumah teuh. Ya. Sabab ka dilindungi oleh undang-undang. Ya. Jadi nyan leubeh berbahaya. Sama dengan meunyoe tabandeng antara perzinaan dengan perbuatan homoseks, ya, nyan leubeh berbahaya awaknyan. Ya, zina meusti, ya, ureueng agam ngon ureueng inong. Ngon liwat, ya, yaitu perbuatan kaum Nabi Lut. Nyan tabandeng rot akibat jih leubeh bahaya jih lah. Kalon di ateueh aneuk miet leubeh berbahaya ketimbang daripada kalon ateueh ureueng inong. Ya. Karena meunyoe bak ureueng inong mungkin na jalan halal, yaitu nikah. Tapi keu aneuk agam hana jalan halal. Meunyoe teujadi gara-gara kalon ureueng inong pun zina. Meunyoe teujadi gara-gara kalon aneuk miet, liwat. Ya, perbuatan kaum Nabi Lut neugom donya jameun. Ya. Ka. Wan nadhru ila wajhi sabi bisyahwati haramun, dan bermula melihat kepada wajah kanak-kanak bisyahwat, dengan punya keinginan, itu haram. Ya, jadi, ya, hukum jih kalon kepada aneuk miet, ya, dengan cara punya keinginan, nyan hukum jih hareuem. Bal kullu man yata'assaru qalbuhu bi jamali suratil amrad, bihaitsu yudrikut tafarruqata bainahu wa bainal multahi, lam yahilla lahun nadhru ilaihi. Bahkan tiap-tiap siman yang memberi bekaslah aténya siman dengan elok bentuk amrad, dengan elok rupa amrad, dengan sekira-kira memperdapat ia nyaman akan perbedaan di antaranya amrad dan di antara orang yang berjenggot, lam yahilla lahun nadhru ilaihi. Niscaya tidak halal baginya oleh melihat kepadanya amrad. Ya. Tieb-tieb ureuëng nyang óh watée geukalon rupa amrad meubeukas lam até geuh. Ya. Kiban meubeukas lam até geuh. Meuri beda até geukalon aneuk miet nyang ubeuet, aneuk miet agam nyang ubeuet nyang amrad nyan deungon geukalon ureuëng meujanggot. Meuri beda. Na perbedaan. Nyan berarti ureuëng nyan hareuem geukalon amrad. Hareuem geukalon amrad. Amrad yaitu aneuk miet nyang mantong ubeuet. Hai meuteudong peugah hai keumandum seubeda. Hai nyoe beda lam beda, eh? Di geukalon amrad beda geukalon ureuëng nyang ka meujanggot atau ka meukumih. Nyan meunyoe teujadi beukasan lam até watée kalon nyan, maka di ureuëng nyan hareuem geukalon wajah aneuk miet nyan. Ya. Ka jeuet nyan. Ya, itu tentang perbedaan jih nyang geupeugah ukeue. Kiban hana beda, man setiap takalon ureuëng meujanggot ngon ureuëng hana meujanggot, kan pasti na beda. Ya, nyan aneuk miet agam nyan jih teuhah muka, beda ngon ureuëng inong, ureuëng inong kan hana pakai hijab. Ya, kiban cara jeuet keu hareuem. Ya, nyan menyangkut dengan perbedaan nyan na jawaban ukeue. Wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.